អរគុណសូមក្រុមនិជ្ជបិទទួលពុកម៉ែអង្គមជាប្រកខ្មែរថ្ងៃនេះគឺជាថ្ងៃខួបគម្រប់20 ដែលគាត់បានរងគ្រោះដោយសារតែការបោកប្រាស់បែកពីរបបដឹកនាំដោយលោកហ៊ុនសែននៅឆ្នាំ1990មកដល់ពេលនេះពលលឺនៃយុទ្ធធម៌នៅមិនទាន់មានទេប៉ុន្តែថ្ងៃនេះគឺជាថ្ងៃមួយដែលយើងនឹងទទួលដំណឹងថ្មីទាក់ទងនឹងការយុទ្ធធម៌សម្រាប់ជនរងគ្រោះនិងអ្នកដែលបានបាត់បង់ជីវិតនៅក្នុងការទាមទារសិទ្ធិសេរីភាពនិងយុទ្ធធម៌នៅមុខរដ្ឋសភានោះគឺដោយការ ខ្លៃសាររបស់លោកប្រធានសាលារដ្ឋអំពីតឡាការនៃប្រទេសបារាំងដែលគាត់ក្តីនិងទៅលើគិតកោដែលដឹកនាំដោយរបបលោកហ៊ុនសែនដូច្នេះសូមបងប្អូនទស្សនានៅក្នុងការឡាយវីដេអូនេះទាំងអស់គ្នានឹងចង់ដឹងថាតើតឡាការប្រទេសបារាំងគេកាត់ក្តីយ៉ាងណានោះសូមអញ្ជើញបងប្អូនទាំងអស់គ្នាតាមដានក្នុងការឡាយនេះបាទសូមអរគុណសូមជម្រាប Internet bong về. Trong này phục quân micro phí ôi nhóm bên chị tiên bên nhóm tên biết là chị chặt kèm nhóm bong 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 អរគុណខ្ញុំកណាសូមក្រាបថ្វាយបង្គំព្រះត្រាតរៈគ្រប់ព្រះអង្គសូមគោរពនិងជម្រាបសួរលោកប្រធានថ្នាក់ដឹកនាំសូមគោរពជម្រាបសួរលោកតាលោកយាយអ៊ំភូមិមីងដែលបានចូលរួមនៅក្នុងថ្ងៃនេះខ្ញុំបាទសូមជម្រាបជូនថ្ងៃនេះគឺជាថ្ងៃទី 27 ខួបនៃការបោកប្រាស់បែកនៅមុខរដ្ឋសភាឆ្នាំនេះកាលនោះគឺ1997ហើយការបោកប្រាស់បែកនេះគឺធ្វើឲ្យមានប្រជាពលរដ្ឋស្លូតត្រង់ដែលគាត់បានទាមទារយុត្តិធម៌សេរីភាពនិងសិទ្ធិមនុស្សសិទ្ធិកម្មករបណ្ដាឲ្យស្លាប់ចំនួនមនុស្ស16នាក់ហើយជនរងគ្រោះជាង200នាក់ក្នុងការគុកប្រាស់បែកដែលដឹកនាំដោយរបបលោកហ៊ុនសែន ថ្ងៃនេះគឺមានថ្លៃសារពីអ្នកដែលចូលរួមផ្ទាល់ក្នុងឆ្នាំ1997នៃការទាមទារយុត្តិធម៌នោះដែលគាត់បានរងគ្រោះដូចគ្នាចូលរួមផ្ទាល់ពីលោកប្រធានគាត់នឹងជម្រាបជូនតើយុត្តិធម៌សម្រាប់ជនរងគ្រោះដែលតុលាការបារាំងនឹងកាត់ក្តីហើយរងយុត្តិធម៌ជនរងគ្រោះនោះដល់ដំណាក់កាលណាសូម លោកតាលោកយាយអង្គពូមីងបងប្អូនទាំងអស់គ្នាជាពិសេសប្រជាពលរដ្ឋខ្មែរដែលកំពុងតាមដានការឡាយផ្ទាល់ជ្រាបអំពីដំណើរការនេះថាតើយុត្តិធម៌សម្រាប់ពលរដ្ឋនឹងដល់ពេលណាដូច្នេះខ្ញុំសូមអនុញ្ញាតដំបូងផ្ដល់តួនាទីនេះឲ្យទៅសម័យខ្លួនដែលគាត់បានចូលរួមក្នុងការទាមទារយុត្តិធម៌នេះហើយក៏រងគ្រោះដែរគឺអាដាមឡុងរីដើម្បីថ្លែងសារនៅក្នុងការដែលបានចូលរួមនៅទស្សនវិជ្ជា 1997ប៉ុន្តែជំនាញជៀបធំខ្ញុំកណ្ណាសូមលំអងកាយក្រាបថ្វាយបង្គំដល់ជគុណទាំងពីរអង្គដែលមានប្រវត្តិមាននៅវត្តភ្នំសេរីសូមគោរពឯកឧត្តមប្រធានស្ដីទីសំរងស៊ីឯកឧត្តមលោកធានគណៈបក เอเจียงก็โดยเจ้าวัตถุมีเนี่ยดำเนินเรียกอลูดอุเซลตาเกจังอ๋อขยมโสมสมได้ในการกอบสะซ้าให้ได้สาปีวิลีจึงใครปีมันสั้นไม่มีการวิธีจวนคณีพองแต่ตรงตึงการเรียบจำอยู่จนบรรดาสกอลพองให้ไทยนี้ยืนก็ชลิดปีวิลีดำมีเนี่ยได้ยืนมันอาจบอกบองเจ้ามันอาจกัดทลายบ้านในวิดาเพียบดอกอังอาจคลาหารบอกบองโอนโดยซาแต่ไทยเด็กอ่อนนี่ให้ได้ทั่วผู้ยืนโดยจองจำให้มันอาจจะเจนแต่กราบสมเปียบัดจืนจนประดิษฐ์กา
đại kỳ tam thưa túc bộc mình đánh thưa ba vi bờ hà group tùm rung miền nhà khác slap rộp bu mà đó bây giờ bắn lên miền nhà pika bất kỳ cái này mình men chỉ riêng thọ mật đa thì cứ dùng bằng ngước bờ chôm cái nó dùng để chạm hai thà vật miền bắc bắc chang đỏ thông trên kia để miền cầm nát mà đó bên này để chia trop này vô bài đỏ thông là bao nhiêu cái đầm sâm là xin nhờ nên bây giờ lúc tới ban kia mình đánh tranh pika xuống rồi tới pika xuống sẽ cái này mà thâu nếu bây giờ dương chấp ở đây sinh tị cái nạp bạc chiết khai đồng bông dương ban thuốc cái cá trá na hay miền nẹt rong cru nẹt rộp bì cá mình sau mà đó bên này đại dương mình ai thoi vì sự mật phum nị bàn thay ní cứ chỉ thay pro vật để xa mùi cái nó dương miền bờ cá thông thông trá bên này chưa à vậy đây mình đa là dương điệp trầm thôi bắt cảm này cứ tiêm tiền miền cá đó lên nẹt tôi chỉ bị xem mất phe khi mà nẹt chmu lục xuân luôn mà nẹt để tôi chấp khôn bắt khôn dương có ai để thay nhập miền chân rong cua bắt bằng đầy thli miền cam mà co cam cà rani miền khi dương nè sa phần miền cát ra kiện ban sầm lấp chập lụi lẹ chắc hai bàn dương rìp trong ở miền bờ tây to và đầm bông cây bọ để dương sơ tại mình chưa tha rồi bóp đặt ca để mình to tra cô mà nó phải cho ban hiến prapra một chút bài sầm lấp rong kêu prapra một chút bài bao cặp bài vi praha đây cặp lưng dương cặp lưng đáy thế nu khi nhóm nước to chỉ muốn bật cái này miền côn trào khi nhóm nhẹ chỉ muốn hàn mà ní quật sập để xa lốt từ toát cọp bay trên bị một vùng bạt tờ có chỉ biết xe kpi sẽ lại chuẩn miền mất phe sạc cái bọc khi nhóm để chỉ con sản thì sốc ăn cái đấy rồi bố chieng sam sập nhẹ đời lại pi nhẹ châu rúm chieng pi rồi nhẹ miền dứt từ mất chỉ cần nãy cam can để du khi dương chỉ trai tiết để ban rong pru suốt tha ta tiếng ở ní dương trăng thế làm bay tiêm ti ở miền dân tộc sang cùng làm bay tiêm ti ở miền sẽ đây thay cho không caro nơi dương hiên và chôm cướp bài giảng su tha ta phụ dương thưa làm bay bộc và hết mà nè na kru sa na krom na ở thế cứ làm bay chiết mấy tập phun rồi bao dương thẳng mùi mà dương ta lấp cày cày pi mà phay bẩm bơ chăn một ngày sam sập mini chăn một bao mười cày sập bơ đi sau này tập cam này dương nơi tận khơi nâng phun này nơi tận thôm khăn rum sêu nơi tận lưu sầm rai rai ở chui nơi tận khơi chiêm hô cả khạ chẳng hai bụi dương chỉ các bạn mà xin cái nạp bạc mình ai thói hay mình ai lút trường cung xông cho nhóm ở kia thu tục bộ mình đến dưới cổ bếp bản thị khiêm xông cao xa xa nên vì đạp hiếp đó ăn ai khó hàn bài đâm bật thiên chạy trên bí cả lãnh đầm miên đầm lây bởi nơi sọc máy người ta cả lãnh khá lãnh rồi tên cửa xuống hay lãnh và thô nên sọc chất mà bởi chôm cổ bánh hà tăng ơ dục chỉ vứt một đô chẳng khiêm xông ở bóng bộ nè chôn mưu bật cả thay nịch khăn chỉ tràn để tiện thông bật cá này để dương mình ai tụm lẹ cho bàn tay lục chiến tay để thưa vị trí bật chấm hay mà đọc bên lục chiến ai nhận đăng tha ta từ là ca bà ráng kênh ở trên để ca bằng cốp ở chắp khuôn ở chỗ khuôn nóm khuôn này là khác tiện thông từ nâng nẹ đầy đó nẹ bình chia nâng nẹ đại bàn riêng trong ca bình chia đó tí tiết tiện thông từ ca thuốc tục bụng ninh đó sẽ cầm một chân sẽ cầm đi sẽ cùng sẽ bơ ông ca một tay nền nia để tiêm tiên dựt thoa sản lập khuôn ai phong sản lập bộ phá chiếc phong khi mình miễn ấy lương nội tế khả năng niêm khi chúng chỉ nhận được to chỉ mới bật ra khi chúng sống ở bình nhân được khăn ở lục được xây bằng ôn để bàn chạy thang không bộ phải chuyện đi sống tất cả sống tế phục hãy nghĩa cao ở bộ chế sắp xa tựa ca đó khi dương đại cẩm phung tại bàn to bây giờ cả khăn đi sống ở tựa tuôn bàn chúc chế chun chết mê tập phùm nâng chun bằng ôn để bàn bệ lý chỉ vật chun chết đi sống ở quân sống ở quân con đom lồng rí đại ba miền bắc sa đẹp tô ngang ca pratica này ca bao crop bài người chăn nam pom bơ ra ca sập to khi mà xôm anh nhảy cột chơi đom anh chị yến đầm bay thái sa con ca khuôn cùng rụp tim bay bầm bơ này ca bao crop bài này ba xong chơi khi mà cả na xôm phải cùng cùng chăng đang bị ông chỉ đi group scara, sum group thiên, sum group chặt tum, à, những bom ồn chưa được chiết, đại miền vật miền là gì nè, hay có sum group đỏ bom ồn đại cái vùng tàn nạn tam bát đàn sừng cung, khi ông cả nam mà đại ban lang thay gì được không bệnh ca group lực khu, sao sẽ mình đi, vận thay đi khi ông cả nam được lang thay hay khi ông cả nam được chúng riêng ông pi bệnh tật cả tuần để trong cái na bàn chụp bàn khởi, bộ nội dung cả chủ rùa bệnh tật cảm nước miền tràn nè,
ai đom lòng đi gửi châu rùm lùm bật thiên chỉ đẹp đặc nôm hai mươi mươi phẩm màn chiêng bì rơi nẹt thấy vật đồng miên rút nhóm và cả nạc đây thì nó đẹp chẳng khi ông nà nâng rịp rộp rịp đẹp ca hết ca để khi ông nà bàn khứa nhóm bà chụp bộp ôn khơi nhục hiệp bì ní cứ bộp ôn xong xảy ra đúng không gì bà nét để rộng rịp đẹp ca nâng nà cứ thả slot mê tên bộ bì đi dưỡng nghĩa tư khơi xa để chiêm á cư dân tọc xa lật chẳng khi ông nà xong dịp chôn được tầm bánh mênh lục thiên gặp bà xô khi ông đã biết lúc khi ông cho này gái nà cư khi ông cho này chết lục tìm tiêu chứ lông xâm ra bê là lục thiên bông thay chẳng mộc hay đầu lục thiên thay chóp sẽ thay mở nẹ gặp bà lăng thay gặp thay dù đòi dù tới lục tìm tiêu có sắp rạc khi ông thay yên từ bạp gặp ở sự khai vị tử khi ông gặp bỏ chồng hiên để rô sẽ thay nâng ban để bây chồng hiên đi sự lý phụ tù mùi bưng lãng khơi xanh bông nơi khám bộ chẳng vì nó ả rộng ả rộng khi ông ta kia bài xanh ta kê bầm bay bạc cảm chẳng tới khi ông có kích luôn rốt đời khám là bộ viện đó bộ viện chẳng khi ông có ả khơi từ lúc mà nét để chia mất rùm nữ bài cắt chạy than ta hỏi cứ lúc in thật đề lúc thiền lúc in thật đề nó có rốt tranh đời khám chơi viện chẳng ngài khi ông có tam sẽ hay thật bộ thật đề lò huynh công tên chẳng ngài bê đó bê khí nhóm nghĩa mà cái đó khơi chiếm chiếm trong trong trăm lúc ta bà diễn mà nó cắt tên á cất bọn đây là mùi chú dùm phòng khí nhóm trời nó bù hời bê nó bàn khí nhóm thả ô cọp bạch đó cọp bạch xong rồi khí nhóm nghĩa luôn đấy khơi ông gà đẹp mà nè bọc bây lúc thiên sẽ được chiếm chú bọt tuôn ra rá lúc tuôn ra rá cất bàn chạy than thả hái cứ cất làm sao chú ngứ bây cất hai bằng yên lúc thiên trời nó bù hời đó khí nhóm nghĩa khơi tuôn ra bây lúc thiên tới nhóm có bọn đây xảy hư xa cả đây mà nè chúng ta cây chia cần nè bạc lan chúng ta cây chia mà dù lan đã bây đặc lùng trên tờ bệt hay cây chia cần có bọn đánh chết tờ cổ đánh chết tờ cổ còn vọt cái đồ với những bọn này bọn ông cái đại hôn xài nó cứ bật thả đòi tới đi bật đặc lại nừng chắc mà cây chia là với màn dù lan mà đặc lùng của thiên lạc lan nó bị đức nhóm mẹ rộp sốt sốt kháng khi ông ta ôi tờ bệt bởi vì nó lúc chụp tiếc cái là đây cái thằng này ăn từ bé đây cứ tha tới vô lục thiên tới tận nặng rồi bẻ rồi bên nó nặng bạc phun rồi bay nên cái nặng bạc chết tham ai nên chỉ sản phẩm nó mất chỉ là nặng xe chỉ mũi kia chẳng có chuôn lục thiên tới đó nè tận nặng bạch còn bẻ nên khi ông qua mềm chỉ còn người đẹp tới khi ông có sợi hai quạt tới tha lục thiên tới bù hoài chỉ một thạch xuống nhìn tới bàn xuống các bậc thuyền bị chia ông đẹp ở bậc thuyền tới bán nằm lục thiên đó là từ dẫn trong thua rõm để dây cạp bật về đó tận nát khi lục thiên bao này lục thiên bao này bao cái định lục thiên cái slot đó nữa đó chúng ta mới cần đặt thua tham nào tới và cần prap ha cần cần để dây điểm mặt thả ở trong chặt chẽ hay nhẹ cả sai đập bay thưa sai sai với nó trong thua rõm anh nói riêng trong vẫn là vẫn mà riêng cross sa trong bình độ phe để dây trong nơi tin đi phe để dây trong nơi lục đồ nơi xả gần như từ bắp liêm tham miệt bọc gặp bài nơi bắt cam rồi bọc nắp bắt chết khăm ai phe đi dẹp nhóm từ liệt để văn trào đó gật một men từ rồi lại bắt cái thứ bắt cam thế gật đà rồi khi nhóm tìm bệt gật rộ buồn bệt bắt năng thắc khi nhóm ở đây gật từ đi muối từ bệt calamet từ đó calamet chụp sạc cái này khi mà lấy gật nơi phăng lòng một so phốn gật đà rồ này gật đà rồ này đó phe đi dẹp nhóm sưu tập phốn khơi ba đặc tả đi còn trong bài đồ giật đó phần thắng trong bông tàu rồi cất này cất tranh bị cả làm ấy tới bên lục sàng từ bên lục sàng ăn đằng bờ miền từ đó bên rô xí bạn cất đằng bờ miền chụp cùi bờ miền cùi bờ miền bọc đất nhựa rubu chụp bên rô xí bạn cùi bờ miền prap thắc khi mà đây đi bên nó dương ở bàn tiệt to rưỡi khát cả cứ bật cả nên cứ thay dương trong trăm bao ổn cứ viết sợ hai bếp say sợ hai bếp say mà nuốt thứ bạn cam hai chữ bây rồi nè chiêng tin tôi nhớ rồi bu mà rồi bay sầm nè rồi bu tăng thuần tăng sa sập giang tích đập mũi nè tam bên mấy đập mũi nè ai lơ còn như thay giang tích đập mũi nè hai bọc ôn khơi hai khiom trong trăm mà khiom mà ai phịch bật cả nước bàn đi phịch bật cả nước bàn hai lục thiên bờ dương vươn vịnh vươn mà lục thiên vịnh bọc ôn khơi lục thiên pì đi nít chưa rút hiệp mũi để bạn khơi những cái to su cái lẽ bỏ bỏ lục thiền bạn miền lục hiệp tràn tiết để bộ phận bạn khơi cần bạn lư bộ ai cái xa tới cái đốt một phai
ngày kỳ thừa rập hà cây trầm uy cả cả khi ông cho chúng tôi thấy hết vậy bạn phụ khi ông nâng trẻ đa tam bỏ ra mình nhẹ nâng nữa mình mới bỏ ra mình nhẹ nâng ao đầm này mình mới bỏ ra mình nhẹ nâng ao lưỡi ao ẩm nát đi dự đang ở khnề ở phân dương nơi tại đa tam có rốt cuột luôn mà đo pin lên ta để khi nhôm chỉ nhẹ để phai nhuộm pin vô bài sau hôm nay nữa mình cần miên ế sẽ chuyển đi vô bài nữa để miên can liệu bằng phân đứng đây không như này miên thế cái tiểu nước đầm này bồn sạ ban đầm này ban bồn sạ plik và tê chiết plik và chia đi đời lấy xong đang xây mà bảo để đầm này để các ba này để chia rộng mình tay gật xuống sạt cây đang thâu bữa sen chỉ cuột sẽ lanh đầm này sẽ lanh phong bao giao chứ nè và hai cái cần ban mà chụp chưa mỏng quy như thế vấn đề cất sơn chất lẹp bóng cất ạc trời cả hai đọc bê cất to sủ bộ bộn năm cây sơ bộ mùi để cất chui cam mà câu bộ bộ thơn thế nhóm á khơi lục thiên khao chật cất nực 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 bạc cảm đề muôn cam mà câu á là tất cái banh à tất sỏi nhá lục bộ thiên đùa lẹp bàn ta bộ vê bộ qua bàn ta hai đào được tiết đời thì tuyệt mình thâm ra đi bọc ổn hay chụp hết cả này hết cả này hay nha coi một tiết năm cây sắp bổng bầy để cái quất lô bà thiên cái bông xa lắp lô bà thiên nơi cái xung hợp phim nó tiết xua xa lô bà thiên cầm xa đấy khá chứ ọt khá chứ ngươm cứ tha bởi này dây bì ca lẹo bọc cứ mình phải lẹo bọc đó đi bởi này dây bì và nạ phiếp lô bà thiên là nước bởi dây và nạ phiếp lô bà thiên không có chương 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 ai đâu không và nặng phiếp bỏ quật á mình xong mà đau cắt bầy mình xong mà đau chân chân mình xong tới đau cắt vừa xe hồi đấy vân tay liệt bóng hả chân bàn phụ dương ở khả mình ai cứ tham mình ai rô bì nà bàn chân ca to su ca liệt bóng rồi bỏ lộ thiên đến ngay để chưa vi được phiếp để thua ai cô không ai cốc chùm ngân mà ai thích bàn đi bọc ồn cứ tham khăn nè về khay tay chân hãy màn kê tay này gì nhưng như khai đất khi mình cả chạy tốt là thì thà hôn xe ô bà kè bà môn bà nô hả hôn xe bà kè bà môn bà nô bà nô nà của hôn xe ai bà môn bàn ai để chết bàn nữa nè khi ông bà thà hôn xe vô ẩm nạch vô cục vô chữ vặn tới kì cô bà nô nẹ đây bà kè bất bà con cứ xong ràng xì không biết ai kia đang ơ vân mà nẹ cứ đào tam tổ rốt hay là bằng đàm bầy phò và giải chiến được không khi anh chăng mà bảo ổn chăng bay tha công một bếp thiệp xong bằng xin hôn xài nó nà bếp thiệp chăng chăng được không khi chăng ai nha mà bảo bởi vì dây pi chả đặc vinh dừng bành gì đi để dây pi tổng vơ ra đặc chiến vinh cứ ớt chăng mà nẹ khá đầy kia xa hôn xài nó lấy trong số tha lấy ở rốt chấm nất với chế miên nam môi mà bảo hôn xài nó ai tìm miên ra đặc chiến nó bị chế bảo ớt á khi nhóm bỏ bỏ ca bà sáng trong tay châu rung cho một phim bởi vì ọt miên ấy lấy gật đặc nồm sai sắp chân làm chứ sai chân làm to mà còn gật ấy lấy miên con sắp bắt ấy để cả tháng gật chui rụng đỏ anh ấy trong dễ bỏ sai thế trong bộ bồn ta chui rụng đỏ vì Việt Nam hay hôn sai nó đời miên cũng nứt chui rụng đỏ gật chết của mày bà khám ai có hôm gật sầm lập khám ai gật miên bắt ấy bà lại chiêm đó là bộ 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 để nó làm cất cất nó tự sợ dùn dục rẻ dấu nữa rẻ dấu nữa đó là dùn trái ca bộ mô rồi dùn trái ca chuyên biến khám ái dùn cái bộ mô bóng bộ tộp tử thì bắn nâng miền ơi đồng đó nên là hãy để các thác cất nôm sân để phiếp nôm sợi mà ơi khám ái nâng bởi sân chìa bộ bộ tìm hàm này nâng bộ to chui nhạc to su tiên nâng nâ hôn sàn nà chọc bàn sân để phiếp bởi lấy khơi hôn sàn phương ấy tạm bơi chật chẳng mang vơ mà rừng nơi vinh cứ thay dương một phần tỷ dương nâng một to tiềm tia rộng kia thổ hay lúc một thiên có ạc phần đại lúc một thiên mang phơ giá xuyên sạc nơi bà tê bà ràng bọn ta lên lạc thọ chặt bà ràng chênh hơi bọc ổn chôn bài cả chôn khô khơi bình xay mình ai tích rồi bị sẵn năng chúc bắt đi chúc bắt để miền dương thổ cho tiềm phật và chẳng mình sẽ xin ông thế này khi ông xong ổng quân ổng quân bảo ông đại bàn anh nhá ao tuổi dưới trong bị trong bị thi đầm bay băng scroll ở tư cơ sở đó là như là khăn nè để bàn chạy than tới nhà như thế thôi hai tuổi dưới áp lực tế tuổi dưới nơi tròn trăng
chong chạm hai bộ dương mình ai out các ba từ sông tiền bị chun khô khơi chun đại ca thì bộ chun đại ca từ phần đầu trên người ta bắn sơn ở chun đại ca chọc chọc ở bên ẩm pê bên nương na mình chọc thì bộ chun đại ca đập bay ẩm na kia đập bay kêu xa kia một ôn cơ lì dương bắn sát bắn đầu cơ hầm lên chun đại ca trên tiêu bị chia đi các bạn sốc bắt tiền dương đi chụp ra một phát sông off luôn sông off luôn con đại đồng anh chị em con lúc thêm chặt để luôn con luôn và bạn ni ni hai đại thưa ơi phụ dù một chân mà to với hai không hai không xung tu hai không không mình không to su tiệt đại sa tại cả lẽ bằng để tạm bất nhóm mặt miền cơ hội xa bọn phá ôn á châu rùm nâng thế hệ khâm có ọt bán dô lùi nà dô bài đai và bọn bộ nơi cá sâm phá lê thái đại xa bọn lược láng hai rô phiếp nâng cá lẽ bọn là bọn lùi bật thiên thưa ai bước trong chỉ khâm ấy chân bán cơ ráo ấy nâng phá châu rùm chú mùi nâng bước gọt đàm máy tiêm tiê dô đất thò chôn bước gọt khâm xâm ô con lùi bật thiên chân ủa ở dô chân ở tây tiết xâm chơi lùi bật thiên nhưng sống tôi không có nào xong gặp thoại bằng cung bà ông bụt bụt tinh សូមក្រាបថ្វាយបង្គំព្រះអានន្តចន្ទរោចាសូមលំអោនកាយជម្រាបសួរហើយគោរពពុទ្ធបរិស័ទទាំងអស់ដែលបានអញ្ជើញមកចូលរួមក្នុងពិធីរំលឹកខួបទី20បំពេញនៃសោកនាដកម្មបោកក្របបែកដៃនៅទីក្រុងភ្នំពេញ កាលពីថ្ងៃ30ខែមីនាឆ្នាំ1997ថ្ងៃនេះយើងមានសាក្សី môn năng tiệt chập đà môn năng buồn pram chnam môn bị pruo thiếm ban xem rạch vừa tập lập từ ruộng nơi bờ tây Campuchia vinh tăng pi chnam bị pon bồi rơi cài sập bui cài sập pi thiếm nơi bờ tây Barang từ ruộng nơi bờ tây Barang tăng pi ở tuổi đập bờ mui chnam hai từ sắc xa nơi sọc kê thua ca, nơi sọc kê chiêng mà phê cho nam hay. Hồi bắt miên rương ấy tạo lập từ sọc mai với nhé. Ta khỏi bị cách bồn priêng tì krong Paris thằng ấy mà phê bay tổ la cho nam mùi bồn bồ rơi cao sạm bối. Cách bồn priêng sang thể phiếp thà sọc dương bàn sọc vinh hồi. Sọc dương miên ổ ca riêp trăm ở bàn lọ làng vinh chui bởi chia ria ai miên chi và phiếp rùa nâu xong rùm lọ bà xa thay thano bởi phục môn vì vị tình niên nà chẳng bàn đức hơi thà khuôn ông chỉ vết dương nâu miên ô cà tại mặt đoàn nâng ấy cùng ai rô bột bì đầy cả bán xâm rách ta lọc ta rùa nâu bởi tế Campuchia vinh hai riêp trong khuôn đằng ớt đằng tham mình đằng sập mình đằng ru hê cả đắc nam ti thọp sập bát ai ôi bồn côn mưa khó thở bắt đo thế đó từ đó sập máy cho rùm trong cả bát nát chỉ mui cái nắp bạc phun xin bách khosna từ đó chuẩn được bát trái trái khơi và chia đi rất tài ăn nát rất tài chưng chạp
chỉ môi bị chia riêng bị chia bỏ rớt dương tha lời dương chập đầy khnề dương bổ môi cầm lăng xa chiết trong rộp đỏ bị đi cam bị chia bị buộc rộn nọp bầm ra bỏ rớt đi liền biên buộc cùng mình đi chỉ toàn dương phong hơi luộc tức đầy tọp sa bát chiết ao bỏ rớt đi liền biên phong tha mình ai trong bản ao kia bản to thứ ba chỉ riêng hôm nay một plan chiến dương bài mình to chết tiền tại tôi chưa bị chưa bao rát mình để gì đây ấy chớn mình hiên để gì cuối cùng rồi bảo cùng mình đi tại lục dừa bạc không chất mình chạm mạch bẩn dừa ấy thì cái dừa chương dương để tiết thì đăng hai ca bạc dương dương để tiết cháu vừa miên ốc cả hơi bị chia đi sầm đai mà tệ cứ bị chia đi nâng rư bầm ra bằng hai tức chất trong miền ca plap rồi nâng sai sập nam môn tại ở lời này thì ông chưa tha tức chất bị chia đi cứ đôi thiên nhiên chẳng tôi chỉ miền ca kịp sầm cọt mình ao bẩn tranh mà tệ sầm đai tức chất tại tức chất bị chia đi bởi sai sập nam môn dùl bài bản năng sam sập chân môn dùl bài bản năng hai à lời này rất là dùl chứ bác thành tiệt và ta vươn tập lập từ sam sập chân môn không khi ông thua chỉ rất một tay men bàn tay khi ông mưa sa na ca khơi thả nẹt can làm nát hơi cả nã bạc phun xin bách từ tua chậm nay này ẩm nay đã cả nặng bạc hồn san càng cảm nữa muốn được bố phun xin bách được còn bảo miền thực chất ổn đông cả tệ được không gì bị đam tiền vẫn tới căn ẩm nay chưa mùi kế sắp tay đôi chỉ đô chất cẩm lực mày chắc cứ chúc kích vì tụng vi tình yêu chia riêng để dương trong từ chui bị đam tiếc tôi cho đây chùa mùi kì tôi tua phát bà giao chùa mùi kì cứ tôi tua khó tôi thống là dương viên ổ cá xa đa bà tế chết dương bình pra ổ cá nâng dương tôi cho đây chùa mùi kì bông phách bông phán chết to tới tiết thứ ba bà tiết to tới tiết chẳng khi ông thả tế khi ông màu bị sọc bà ráng khi ông ọt thời ca ấy tế khi ông miên ấy cục sắp hay ai khi ông có chui phun dịch bệnh bàn chân phải là gì khi ông có thưa ca xòm rung bàn tinh chuẩn ho ai ông cha đang rất tinh chuẩn ho mùi và liên chuẩn ho nữa nơi tập trung nơi bên đông lưng có ba ho nó ho tận đắc trạ cả đà mà người tìm chung chân cứ có ba ho này khi ông tình ảo phun xin bệnh chắc chắn mặt thời ca ấy đi thời ca ấy trong ban phía đi ấy trong ban tờ xê bằng đâm buồn khi ông tranh bị sọc bà đang thư vơ tờ lập từ luôn nơi sọc mai mình khi ông chắc khi ông tăng đi ở trong ban ấy bị bật tế cầm nát bác chẳng mình khi ông miên ở đây ấy khi ông bắt đầu chun bật tế cầm nát khi ông mình nhưng từ bốc rồi lui mình cả khuyên khi thưa ạc rộng bạp nâng được phục rồi lùi cho mùi kiếm mình cần hai nẹ đài khi ông bạn chui một cái cư ai chi và cò nẹ luộc đô nước sao lòng bịch thay buồn rong quát thời cái thố mà nẹ miên sầm báo mà cái nông hay rốt bún si dọc sầm nốc sốc băn ai hôn sàn tư quát thư ấy ban tam chất quát từ kiếp sang cắt chỉ một con nè lụa đồ tồi tài nhá cứ bằng khăm ao tinh tô cổm nắp thay lụa cổm nắp thay chua chấm mạch con nè lụa đồ tồi tài nè lụa đồ tồi tài tặng ăn luôn mình đang từ phát đăng đến nè mọc phát đăng rạch sấp hiệp với thiếu thua rạch tây phong thiếu thừa đầm màng thiếu phong mà khi mà đang mục
môn tí rạp sắp phía khi em do nhặt ấy mà to quá ớt miên là na tranh tư tật tuôn dương đầm mang riêng và chia riêng bưng ở dương chuối thôi mà nâng mình lưu sang ngắt chiếp ớt tranh tư phép ta cùng tranh khuyết ban ca tê thế thì em đặt khi em tranh tranh tới tư chuối cả mà có nông thần nạn chia rọt bồn trái hướng bồn đa hướng thạ vị ca chuyện ấy nó cứ dương ai chuối đọt giấy ban ca đây chẳng hai bàn về nô máu sao lòng pin nè lụa đồ sao lòng pin nó cứ chỉ nè control nè bạch chăng khi mình cho chất đã bịa bạch chăng và dương để gì ta bạch chăng thực tế bạch chăng say bạch chăng ông bơ á vượt địch thua á vượt địch thua cái lái na miên ông bơ á vượt địch thua dương tới tai bạch chăng đàm bay rốt dứt thì thua chun chun rồng cồn ní chịu bẩn toát nhiều bài bạc nhom tăng phi nông mà trong bản thôn sai thà dương nhẹ bạch chăng dương nâng say chun nỉ yum say ót miên bạch chăng ấy cai pi ông bơ á dứt thì thua hai bờ dương sập phía xa thôn sai bạc phụ thôn sai mình đai prapi dứt thì thua mình đai lưu sâu thôn sai lực biện dứt để thoa, prà biện dứt để thoa, đong na đấy, ắt đái đấy. Vì pô cái đăng tha ẩm nai cái ni, cứ cho lừa ạ dứt để thoa, vừa phở biện dứt để thoa, cứ rồi sau cứ chạy chạy plem lớn à, phải chia qua rót cắt ai cả hai à, cái bẩm lít chảo, biện dứt để thoa đấy, cái bẩm lít chảo, hai cái prà biện xong thì phiệp nó mới bẩn lầm. Khi ông vừa khởi tha tam nè đại kỳ to su đập bay vượt địch hoa đập bay sứt mà nu kỳ tha miên vượt địch hoa miên san địch phiệp quân san chết được uất san địch phiệp san địch phiệp o quân san địch phiệp bên san địch phiệp ai na san địch phiệp chi chuẩn san địch phiệp chiêu parat vệ tinh nia san địch phiệp cúc chở vác không cúc sáng ngắn à, xong thì phía bây khăn ông cục ta nè tôi, để cho cục cho bạn siêu quát thật sẽ bài chạy đến xong thì phía chủ nà bà tế đang mua đôi bà tế cổ rây kháng chương sáng ngắt xong thì phía khăn miên bà tế nà xong thì phía là o chương cổ rây kháng chương văn bà chia riêng cổ rây cứ chỉ chia sọc co khó rô vít tình nia mình khó phí khmai cả hòm mà nè xâm lập tam chất xong thì phía phân ô khó mau sáng ngắt tiết sạc co cúc cho vạn nâng ở xong thì phiệp xong thì phiệp đòi ạ dứt thì thỏa đòi ông bư khô khơi ạ dứt thì thỏa chỉ tì bỏng phật chẳng hãy bàn khi ông xa khi ông nơi ta bẩn to ở du vệ chân khi ông khơi du vệ chân bàn chắp đàm dọc cũng rất ưu đông cái tệ để khi ông bàn bỏng phó xa ông sập xa mi cứ tha thời ta to su đang bay dứt thì thua mình nên dướng ấy dướng nơi America dướng biên sài đây phía dướng ắt thời cai thì bắt tay sầm rạp bịa chia đi nơi sọc mai kia sài liền na sài càng na dứt thì thua bà dướng mình tự chui mà đằng đàn ai chui bà này hay cà prai prua prap đô rồi bỏ prai cà đong mà đong to để miên cầm lăng bị kéo về đi chui bà khi rơi sọc mai rơi bỏng ra là lưu vui tôi lập tới 30 năm môn chân rộng cửa mùi phần này thông của ở chư chạp chỉ mùi phụ quát cứ cà mà có bên nó nè cái hai thân nè vì này vô nè và đã tuân từ song rộng chạp rộng cầm lăng vui là có cà mà có thôi ca đập bay phá lứt sầm liệm bằng pẹo nom tranh từ luộc vì nó bị đa âm ti bằng phật nó cứ mình men đôi giờ lấy quán bảo trường môn chăng ấy à vẫn à sầm máy nó tia sọc sọt cam mà co cam mà cà ni thứ ca nơi rung chả tia sọc sọt cứ bằng khấm ở thôi ca chàng thăng ngay chàng dục bất thuyết chả sao thuyết rung chả
sống ở clown phía nó ắt ới chênh ấy nơi trong ạ kia rong chạ nó thưa ca tầng thai tầng dục hay bơ người đếch vì toát mê ca chân nó vì toát vì thẹo ở ngướp thưa ca ở vía hay để dễ thưa ấy vì mình pin chất ấy cật thẻ ấy vì bay qua băng chim trên bị các bạn bằng ắt bay ở nằm băng tốt nha ở si được sắt thưa ca ở chân cả nó hay à chân nó bây giờ sâu lưỡi sâu bạc bộ hôn sai hôn sai luôn ai và quân hôn sai luôn ai nó cứ miên phịa hôn không rung chạm không hôn cắt đây nó tưởng ó trong một cái chấm nánh chớ cái chạy là nam miên phịa hôn cứ từ tua một phần này đi prạ chấm nánh trong bộ hôn sai khi chẳng ai trong hôn chân nó chấm nánh chớ chấm nánh chớ cái miên mà phần này không prạ chấm nánh thì bạn từ tua phần là bác kê, chẳng hứa ấy kê tới chùi cả một con. Xong bây tại ủ đâm sở nây, nơi mà đồng phần từ bông sư người chẳng đai. Cái tia ấy xây nắng, bọn nó chanh vào bay cả một con ta. Bên cả một con thôi, bắt được khám, chẳng phán thật. Thì hiên khám ai, con cầm răng, bà đốt khám ai. Mà cà phía, cả một con khám ai khí này ấy, ọt ấy, cà phía thở cài chân, chân vì tinh. Vì ai phía hôn đài, ủ đông sản ấy sẽ được miên phía hôn khăn ông hôn cắt đê. Nó ớt miên ở đây, chui xó. Các bạn có, các bạn, khi ông tranh mục, bà cao, cái nạc bạc triệt khám ái. Tranh mục, bòm phô, bòm phô, ô bần khá là nạ ruộng. Sẽ may cô mà đi khỏi bì khám ái cả hôm á. Hôn sang cô mà đi bật to bì khám ái cả hôm. Ruộng, miên là nà hiên. Thưa ấy khám miên to và ấy tê. Bạn, khi ông đặt tươn thật, không có một cái này. Tranh màu. Việc bắt rôn chạc thật khi mà đo lúc rôn chạc. Việc bắt thuyết ra sao là xí màu ấy. Ất ai cả mà có, là tranh ấy. Khi ông micro môi nó xế. Không có tranh màu. Dương bẩn mến sắp, việc bắt chạc sao dương chăng tê. Tranh màu. Tranh màu, huynh chén thuyết lọt là bóng. Tranh màu mến. Hãy tự đo rôn chạc muối. Bà ơi, tụi đó rung chạm mới chết bà ơi, đất nôm thư bạch tạc cầm. Mùn kì bổng phật mà bạch tạc cầm tiêm tiêm dứt để thua bạc khai lẹ khăn ca nghe cũng ơi thay cài về chí chuan ca mà có cứ chọc đám thư bạch tạc cầm cực cực riêng mùn kì bổng ơ. Chắc bàn thay xam sập mình nà nâng nhạc này cho ruông chân trên kế ca mà có. Ca mà ca là nì xây xây đọc vào môi nhẹ để sập này họ sập khơi nhá na đọc vào môi nhẹ phần mình nên sập trở cho nên bộ phận cái khơi bộ khang hồn sai mà vào môi sập tuốt liếm bộ nhẹ nhẹ kéo pay ở toàn hiện thua ấy phần bộ hồn sai kiện đăng thì tiếp trong thằng cái chỗ nó cái vào môi sập do sập tự bật hay sao sập sao đọc vào môi nhẹ nó cứ bạc dương đăng trả sinh nhàn bạn đánh sạp mùi chùm nguồn kì dâu tựa hay cái nông chùm nào nè sạp hay nè ở bố nữa cảm mà có cảm mà cả rì nì nè chì cảm bắn to bắn to bắt tựa cảm chì mùi cảm mà có cảm cả rì nì thế nè nè chùm cho rùm nắng cứ sơ nì sạch thầm mình bọt mà tốt đục chiên bà con sạch là chiên bà rốt cây cơ mà chẳng đã xây khuyên dự trị thoảng chẳng nhóm chú môi xa cà rây anh chả yên chị đám hồ văn lồng ri dưỡng bánh đất nôm bạch tạc cầm bạch chăng ông bư án dự trị thoảng bạch chăng chun bạch ca chun bốc rồi lùi môn kì bằng ạ dưỡng bàn thư bàn riêp trọng xa hạ chịp. Ta cầm có cầm ta thôi bắt ta cầm dường thử điệp trong chưa cầm lăng ruộng xã chip bàn điệp trong xã chip chui điệp trong xã chip cho mỗi chi vì chia là cái bánh sầm lập cả trăm vì con buồn lắm cứ quát bàn điệp trong xã chip muôn kì xã chip xe ray muôn kì xã chip xe ray cầm có đi về chia là chạy Campuchia dường bàn điệp trong thưa cô ta cầm muôn kì
dương ban riêng chấm mình mới thà cô tập cam quả đời và chăng to ba đi cô tập cam nó bằng hai cầm lăng dương ai buộc thay cái vô thà bên này ai mình cho trà cho bùi dương dương thực cô tập cam rồi hốt ruộng chặt này anh kẹng ắt biên đầm ma cà ắt đầm ma cà tất cả đi chấm qua ngày mùi của bông trà thư và ba tập cam đắp cam mà có tranh vì ruộng chặt xuôi thà này anh phồng cho trà vì thà ắt phồng cho trà cho kiểu đắp cam mà có đào tam phứ bạn vừa telephone mau phép ta số ở lớp hôm cho cha cho bạn không nuông cả mà có cho hạt lấy kha muôn cái mỏ cách bồng riêng rồi viên thảo cài hay nâng xạ chip bạn lăng phép khai lăng cướt cái nó đối chứ mà pay bổng bơ đô la mà khai cái lăng pay bổng bơ sam phép sai pi lăng cướt à lớp pi hồi đô la cái pi mà pay bổng bơ đô ពីអីនោះបណ្ដឹងជាបង្ហូរឈាមប៉ុន្មាននេះហើយការតស៊ូនេះនេះនៅតែបន្តហើយជាគណៈបកប្រឆាំងមុនគេគណៈបកប្រឆាំងដែលចូលរដ្ឋសភាមុនគេគឺយើងផ្ដួចផ្ដើមគឺត្រួសត្រាយផ្លូវបើកផ្លូវឲ្យអ្នកប្រជាប្រដ្ឋខ្មែរហ៊ានអ្វីសួរថាសំរងស៊ីអីបានជួយជាតិអីខ្លះខ្ញុំថាផ្សព្វផ្សាយគំនិតស្រឡាញ់យុត្តិធម៌ស្រឡាញ់សេរីភាពដើម្បីឲ្យប្រជារាស្ត្រខ្មែរមានជីវភាពគ្រាន់បើសមរម្យថ្លៃថ្នូរឲ្យកូនចៅយើងមានអនាគតភ្លឺថ្លាដូចថាជួយនឹងជួយជាគំនិតជួយជាការបដិញ្ញាចិត្តនឹងគឺសម្បើមដោយយើងរៀនទៅរៀនយើងអត់មានបានផលទេប៉ុន្តែបានចំណេះបានគំនិតយល់ឲ្យច្បាស់នឹងយើងជាការតស៊ូវិភាគទានដល់ធំធេងយើងបង្រៀនប្រជាពលរដ្ឋឲ្យចេះតបតែលើខ្ញុំមើលត្រឡប់ថយក្រោយវិញ30ឆ្នាំខ្ញុំឃើញថាប្រជាពលរដ្ឋខ្មែរចេះតបទោះជាហ៊ុនសែនធ្វើបាបយ៉ាងណាគម្រាមយ៉ាងណាលួចសម្លាប់យ៉ាងណាយ៉ាងម៉េចក៏ឥឡូវចេះតវ៉ាអត់ចាំបាច់មានសំរងស៊ីទេគេចេះតវ៉ាខ្លួនគេហើយណាទាំងកម្មករទាំងអ្នកការពារព្រៃឈើអ្នកការពារសិទ្ធិមនុស្សអ្នកការពារដីធ្លីគេចេះតវ៉ាខ្លួនគេនឹងហើយដែលខ្ញុំមានមោទនភាពថាខ្ញុំបានបំផុសគំនិតផ្សព្វផ្សាយគំនិតឲ្យចេះតវ៉ាឲ្យហ៊ានតវ៉ាបើយើងនៅតែអោនក្បាលឲ្យគេជិះជាន់ឲ្យយើងវិធានាមួយជីវិតវិធានាតកូនតចៅធ្វើជាជាសកលគេរហូតយើងកើតមកជាមនុស្សមិនត្រូវឲ្យគេជិះជាន់យើងបែបហ្នឹងហើយតវ៉ានោះគឺតវ៉ាឲ្យមានការរៀបចំប្រទេសឡើងវិញមិនមែនគេដាក់ទៀនទេមិនតវ៉ាសុំឲ្យគេដាក់ទៀនឲ្យយើងអត់ត្រូវការទៀនទេតវ៉ាក្នុងឋានៈជាប្រជាពលរដ្ឋជាម្ចាស់ទឹកម្ចាស់ដីយើងមានសិទ្ធសុំឲ្យគេគោរពទៀមទាឲ្យគេគោរពសិទ្ធយើងសិទ្ធមានជីវិតសិទ្ធមានសេរីភាពសិទ្ធមានដីធ្លីសិទ្ធមានផ្ទះសម្បែងសិទ្ធមានការងារសិទ្ធមានជីវភាពរស់នៅសមរម្យថ្លៃថ្នូរជាសិទ្ធទៀមទាសិទ្ធការគោរពសិទ្ធិមិនមែនជាឲ្យគេដាក់ទានអំណោយម្ដងមកកាលហ្នឹងចាត់ទុកយើងជាអ្នកសុំទាននេះមិនមែនអ្នកសុំទានទេយើងជាប្រជាពលរដ្ឋពេញសិទ្ធិទាមទារឲ្យគេគោរពសិទ្ធិអញ្ចឹងហើយបានយុវជនពលរដ្ឋខ្មែរក្រោយនេះសម័យក្រោយពីការតស៊ូ30ឆ្នាំមុនឥឡូវហ្នឹងគេយល់ច្បាស់គេចេះតស៊ូតវ៉ាដោយខ្លួនគេហ្នឹងហើយដែលធ្វើឲ្យខ្ញុំមើលទៅក្រោយ30ឆ្នាំថាការតស៊ូរបស់យើងមិនអត់ប្រយោជន៍ទេផ្ទុយទៅវិញមានប្រយោជន៍ណាប្រយោជន៍ហ្នឹងមើលអត់ឃើញអញ្ចឹងឯងខ្លះថាអូតើសង់នេះសង់នោះជាអាគារនេះអាគារនោះអត់ទេប្រយោជន៍ធំណានៅក្នុងចិត្តយើងក្នុងអារម្មណ៍យើងក្នុងខួរក្បាលយើងយល់យើងចេះគិតត្រូវយើងចេះបដិញ្ញាចិត្តយើងហ៊ានចាត់ចែងការងារដើម្បីឲ្យជីវិតយើងមាននេះឲ្យមានយុត្តិធម៌ដើម្បីមានយុត្តិធម៌ត្រូវតែមានការពិត
bữa ăn miếng cá bứt mà đang hầu dục thì thoa giang mày nhé, của nẹt đình thưa ông bữa cọ, khi bắt bang cá bứt ấy khi mình đai lá dương thì dây cá bứt đi, tôi lá cá ná gần chẳng đai, tôi lá cá muốn được cắt cái đây bắt đầu dục thì thoa ở chỗ nông cua, từ rau cá bứt sẵn, cá bứt nhà na chỉ chỗ nông cua, nông cua đòi bạc cá ấy, đòi nhà na thưa vây nẹt đờ rụm lụp thưa bạc chỗ nông cua nó cứ ban thưa ấy khla ở liệt tận năng cá bứt, chẳng tiêm tia cá bứt ở liệt tận năng cá bứt toàn là miên nè, xoay như rồi cá bứt hiên để dây cá bứt, rồi bảo phải cá rồi bảo phun sáng, đầu kia mình chẳng ao dương từ tôi ban cho thịt thỏ, kia ắt ao dương đang cá bứt thì bắt băng cá bứt, na hiên để dây cá bứt, về nhẹ xoay như rồi cá bứt đôi cài lấy kia sầm lấp trâu, kia sầm lấp trâu, kia ắt ao cài lấy nước màu bắt thắt chỉ bay bọ sậy sứt mà nuốt bay nhà ha xong cũng mà nó ngay cá bứt ao dương phư phơi phơi rư à rong dương khơi nhà rập bọ bạch ca nó bị ạt rọ giang mạch giống kia sầm lấp chảo ạt ở đằng cá bứt đi hay đã bay ở đằng cá bứt coi để miên sợi phiệp nỉ dê sợi phiệp sầm đai mà tét nó ngay sợi phiệp giống rập bọ phun sáng sợi phiệp có ớt cá bứt có ớt dứt thì thoa có ọt đời chỉ vật miền này ấy vừa cho vừa làng thứ thứ tiệt sọ kế nè khi dọc sọc dương thưa chỉ cầm xích tòa luôn rồi bóc cồng cua xa kế nè giấc ban suốt hà nẹp bạch chăng đam bay dứt thì thoa thưa mách ơi bạch chia đi từ tuổi ban dứt thì thoa bởi hôn sai, ta côn hôn sai nơi đặt khăn ẩm lại nha, mình nghe thì thua bàn chất thoại. Đôi khi ông dây mánh sẽ rây phiếp cơ ớt, ca bứt cái ớt, dân đang ca bứt, hay dự trị thoại cứ ớt ra hột. Chẳng dương thư, bế sạc khám dương, chỉ nè, hai thập bởi chia tới bởi tay, bởi chia riêng, chia mà chắc tức mà chắc đây, bế sạc khám dương thư, đoàn đàm dọc, bởi tích Campuchia mà mình. Bởi tích Campuchia là hôn sai, ta côn hôn sai, bàn phân. Vì bà chia đi khám ai, thử đánh đám dọc bà chí Campuchia bà bình mọc bà cô lưu xa bà chia đi khám ai, đại chia mà chắc tức, mà chắc đây tại mỗi phút. Với lọc mọc, bà ta cảm thấy cho mọc ôn dù là dù bò rìa cát, môn nâng châu dì hướng ngày xàm sập nâng dù bò rìa cát sân. Bà mang thái mà khai môn thái xàm sập. Nẹ bà chia cho bà tay chắp đàm rụp rùm khỉa. Bà ông cha ràn rứt lục khinh khung bị đàm tí bắt đầu dù dù phía khuôn mà đón. Chủ bôi xâm lạch sơn sán. Xâm lạch sơn sán có đặt tươn xâm lạch sơn sán lục xâm lạch sơn sán. Campuchia khóm mình rửa vơ rửa vía ấy đang chấp bắt à. Bởi từ ai chủ bôi hôn xa nâng rửa lía ấy. Chẳng xâm lạch sơn sán rụp rụp khỉa. Bà ông cha nó đóng ra nó được bà thiên phân sinh bạch dương thả lớn bà mô nên mình hôn sai vì bà bài dương vì bà bài dương vì áo dương chứ luộc nè vì tinh áo bạch nhai là từ bà ra cái bà ra rồi bà hôn sai thả lấy dương bà mô nè bình màu nhạc luôn là nất ở riêng cổng tranh bà hôn sai thiết bán thai mà phây bà bà khai cổng phẹt chứ năm bà bà ra cái sắp bà bà chứ năm chứ mối nè còn bà khai môn ông cha nó đâm ra nó được sầm lạnh sơn sàn rụp khiom bàn chuột khnía nó sao chặt được mốc bùa hèl mới tiệt là bạ tui mới tiệt và bùa hèl quạt trên là sầm chết à cho hạt lấy khá dương hải giả hạ phiếp nẹp bị chết tập rạn là c để bỏ mồ nẹp bị chết tập tay rụp rụm bỏ mồ đồng khôn sàn đang cả hai mà khôn sàn thảo nẹp sầm chết rụp rụm khnía với nhau, bấm bay nha, thở cầm chặt nha, nhận được hôn sai cầm chặt là sầm lấp, ông cha rồn rầm ram rít vì bà bạ bị nơi kia đầy cù nơi lời nữa, còn sạch phong nữa, bạch thiên cái nắp bạc phun chìm bay cái nắp bạc phun chìm bay thâu mà cái nó sầm lấp bạch thiên đời thương trai của phun chìm bay cho hạt lấy khác nó cái prom riêng thì còn Paris miền chua mới sầm lấp rằng là tới vì bạn thì biên đồng biên bài hà chẳng chẳng sầm lấp sân sàn quá trai cầm lăng sân sàn
Còn mình chẳng nà nà đây. Bên nẹ này miên sắc đá nụ bố lúc cứ xong đáng xì chết khám à. Bởi vô khơi chú vệ chân quam trò chân. Chẳng khu thân nạc xin hợp khôn xa thông dân thế cứ xong đáng xì. Chẳng xong lập xong đáng xì. Quát xin mẹ nhá. Bàn thai xam xong nà. Tòa dương đăng à bạc đi bọt nâng. Đó xong lập xong đáng xì ọt bán. Khôn xa thật tờ cầm chắc. Nè xin hà chết ở bàn thư rốt bà ra. Năm mươi con mùa rơi cái xa bầm bơi đến đây nâng. Mới bị khai bay khai buôn khai phèm khai bầm muôi. Chỗ đám khai bầm bơi bay khai chiên nó. Rốt bà ra xâm lập. Xâm lập. Mình xâm lập ra rất đế. Xâm lập. Út đông mà xin này nê thì hiên phun xin bạch. Bầm man rơi nè xâm lập. Cứ tích cầm ai miên nè to xú. Chỉ bị xe mê tọa mê nâng. Cứ cầm chặt. Hình chẳng năm mươi bốn bầm rơi cao sắp bầm bê nữa nè. Đói xa nẹp chết tập tay nẹp xa chết rụng rụng khá nha. Khôn xa chặt vì thiên là cá cứ cầm tích. Sầm lắp rọt bà ha. Chặt chai. Ôi ọ. Chẳng bán khăn ông năm mươi bốn bầm rơi cao sắp bầm bê nữa. Ba vì miền bà tế ca tràn. Cũng plịch. Thảo ngay sam sập miền Nam bờ bờ cái sập bẩn cầm plek mà pay bẩn bẩn cầm phe cầm plek ngay phe ngay bẩn muối cả đá nằm một con bờ cái sập bẩn đặt đai chỉ pro thì cam hun sai trong cầm tích hay trong bẩn bay cầm lăng ở bên dưới tay mà ban ngay muốn hiệp trăm ba thì cam ngay sam sập nó đôi chỉ ngay mà pay bẩn bẩn em năng khi ông chụp cho muối kêu ra đá cái hữu quan quạt cho chật khiêm quạt slap hay là bắt tay gà nó quạt thừa kẹt đi khát đi cá rồi đã bạn chết khăm á trong phòng buôn khiêu là đa thả lấy chứ thứ bắt tay cá môi à ố bắt tay cá khiêm thôi chở nó chở lược chở xa cái ấp ao thôi bắt tay cá ấp ao thôi đánh khạ thật sự xây xong chớ bắp ấp ao đánh khạ bạn đi sai rồi hốt đó xem mẹ chú bôi khiêu là đa thả nhưng cứ thừa ngày sam sập thứ bắt tay cá môi à à lớn dương đặt sông chấm bắp đó kia áo ấy cái hay chắc nữa còn là sông chấm bắp chưa cô ca đặt chấm bắp thì khất phơi cá nhà được cái xuồng hạp tí chấm lê chập kia chả thì thật thôi chắc bắt được cam nữa ôi cha ấy cái chặt là mẹ nữa mà đây là ao thơ bắt được cam sót chập từ lược nó phồng hay pi nè sa hạ rót vào đây cái xuồng hạp tí pi nè mà khang cần đặt bạc chế chốn lục sọ khén mặt hàng cần đặt bạc phun dịch bệnh du học kỳ pi nhá xin nhé tha ở thứ bắt đầu cam cho dương sự bài chất dương mình đăng thai chi ẩn tiệm rồi bảo kì đại sọc đăng kia mình ao thử sọ lượng đi kia ao thứ kia bạc đây ao thử sự bài chất đào thứ tới chập đam hai bốn thì snack ca mui khỏi vắng nơi chất hôn đầm rây chất chất đang ai chất rót sập kia chả nó đang hai cái mà đa máu tranh máu sập khơi chấm lại chưa đây khơi từ hiền sập đó bắt từ cám khơi từ bảy ly cái màu tụt cắt như nhang chở nó đang sập từ mặt đó khơi từ hiền chở nó từ hiền bẹt muộn đai miên sẩn nhanh lơ muộn đai bên căn cặp lương thom mà nói căn ở lương thom mà bánh tiệt tông bánh rocket thật sự chết mà bắt được cam mà bằng crab bắt được cam mà đốt theo ngực phan này thì hiền phun xin bay nó ngay thật thì hiền xua long ri thì hiền phun xin bay nhà mà chui cà phê nhưng mẹ nè thì hiền phun san tổ bàn rương đi bàn dương đăng thạc kỳ hiệp trăm tổ kỳ hiệp trăm tổ ở dương châu hai nhà đình cục của bài nên khi bọn chia trong squad chúa dương ban thọt hụt thọt im biên ai cái xa chở nên cho bạn thì chết cho đo lường đây là tala ca bà răng tala ca bà răng trong phần bồn ai tổng ai cái xa bạch ai tala ca sọc khmai tala ca sọc khmai thì cho tôi có quát cháu vậy để ai cái xa đi miên bà giáo ai tala ca bà răng bà tái đi khi hiệp trong nâng ná cứ đọc bây khi ca pi à nè cục của bài nhé khi ca pi hay khi ca pi cái miên tổ hiên phun xin bách mà chui dương nè cái dương hai thì hiên phun xin bách hiên phun xin bách mà chẳng kỳ hiệp trong đó sầm mờ rập hôm băng kia gặp lương thông gặp lương tôi pin prong biết
ban dương dưới thà ồ cái cục cả bạch hỏi như cái buôn nè cục cả bạch cục hỏi kì rớt tới bình tiên hôn sáng chênh bì bình tiên hôn sáng khởi vật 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 túng cục hỏi ta lắp tới bình tiên hôn sáng mình bình tiên thì hiên hôn sáng chắc đào bên ta lắp tới bình tiên khởi bình tiên hôn sáng bộ dương đánh tạm nhạc xạ xấy khơi nháy ảnh đi cục ở lên rớt tới họ từ vật vật túng tới bình tiên hôn sáng này bình tiên thì hiên hôn sáng này bộ dương đánh tạm chẳng thế dạp bình đi thì hiên mấy nhá thằng phơi ó dương dồn à bộ đại à cặp lương trung trang à cặp lương dồn cặp lương ấy nó tụt sầm lót cặp ở dương thì chặt à bộ cục cặp bẫy vì họ từ họ hôn sang mình nhé hai bộ thì hiên phun gì bách trong mà chui dương bộ nó kê to tàng chẳng bằng dồn ba chia ẩn tiệm rồi bảo kê để hôn sang đã ẩn tiệm ở trong châu không ẩn tiệm nâng đã bay sầm lập bên đồng cư sập ba chia sập miền nhà sơ kết ca American mình nhà quạt thuê ca ông ca American IRI International Republican Institute một run up nè quạt ở bùa quạt ở bùa với quạt cho rùm sạc cam ở phía chỗ mới kiếm quạt ở bùa chẳng bà Bali American miền các cặp cạnh sự bằng kết với chuyên chuyện American mình nhà rồng ở bùa bán cái áo Bali American FBI Federal Bureau of Investigation tới sư bằng kết Bali American bắt cài nạ mình men lên sau đôi sọc mai cúp họ bay hơi trăm bia tết ớt miên là na hai trăm từ xưa nom ấy trong đang buổi sư bằng kết men sờ mây luôn để tẹo quan để chỉ múc xe nha rồi bọn nè định về bà hà nó cứ khi mà mất cả mình hai khi ông từ xua ớt trong đăng ấy bị khi ông tổng ớ miền đây thay cái đăng hai cái đăng cái nhẹ hiệp trong cái đăng hai cái chấm bạch mà xua khi ông thưa ấy bần đi America nó mau tập bảo man ngay họ khơi mà cái xua sạc xây sát cái miền húp cầm nu cái tốt đa xua đó bần đi chi mình chóc bần đi America chụp khi ông còn là trước theo ông cật hà nè ai nhá men mà nước thoa mặt ai nè ai thử sập bật ở hơi của quốc American kì mưa là riệp chấm á thà nè ai miên chỉ vứt đòn pin đi trước theo ông đi cứ nè ai men mà nước thoa mặt ai rồi cái hai thà miracle nó cứ say bắt tụt hụt môi đan mình ai chưa bán á thà you are a living miracle living miracle គឺខ្ញុំនឹងជាមនុស្សមួយដែលរស់នេះគឺរស់មិនមែនធម្មតាហើយសួរថារស់មិនមែនធម្មតាជឿមិនជឿខ្ញុំឆ្លងកាត់ខ្លួនឯងបាតកម្មហ្នឹងមកដល់កន្លែងខ្ញុំចាប់ផ្ដើមឡើងនិយាយសពដងទម្លាប់ខ្ញុំបាតកម្មមុនទម្លាប់អញ្ចឹងមកចាំមនុស្សជុំគ្នាហើយមក8គុតជុំគ្នាហើយខ្ញុំចាប់ផ្ដើមឡើងនិយាយថាហេតុអ្វីបានយើងធ្វើបាតកម្មនេះណាអរគុណអ្នកចូលរួមទាំងអស់ហើយសម្ដែងទៅសាធារណមតិមានអ្នកកសែតអីពន្យល់ពីបុព្វហេតុថាយើងធ្វើបាតកម្មនេះដើម្បីអ្វីណាបានចាប់ផ្ដើមនិយាយខ្ញុំសាប់ដងយ៉ាងតិចកន្លះម៉ោងត្រូវឡើងនិយាយកន្លះម៉ោងដើម្បីឲ្យហេតុផលអ្នកឯងទៀតដៃគេចូលរួមវាបាតកម្មដូចជាការតស៊ូជាមួយគ្នាអញ្ចឹងតែតស៊ូជាមួយគ្នាយើងត្រូវលើកទឹកចិត្តគ្នាទៅវិញទៅមកនិយាយសពដងយ៉ាងតិចកន្លះម៉ោងខ្ញុំនិយាយបានត្រឹមតែ10នាទីលឺសូរសំឡេងមួយច្បាស់មកថាចុះទៅឈប់និយាយចុះចេញព្រោះខ្ញុំឈរលើជើងម៉ាឈរលើជើងម៉ាគ្រោះថ្នាក់ធំជាងគេព្រោះយើងខ្ពស់អាខ្ពស់ហ្នឹងត្រូវព្រោះគាត់បែកអំបែងវាចាស់ឡើងទៅលើបើយើងឈរលើជើងម៉ាឈរលើស្អីមួយខ្ពស់អាហ្នឹងត្រូវមុនគេចាប់លឺសូរសំឡេងហើយចុះចេញប៉ណ្ណឹងបានកុំនិយាយទៀតណាមកខ្សឹបអត់មានមនុស្សសោះអត់សោះប៉ិនលឺសូរច្បាស់ចុះទៅ
cho tâm và man thì chi tiết mình đã nuôi lao thì gì toàn ban gì chờ nó đằng bữa ăn ban cho vì trường mà nó được buộc chân ghế cứ sập ba chữ sập phim mà hỏi đã cho mà hỏi có bệnh môi máu chúng ta sẽ anh chứ hàn mình đi có bệnh đuổi khi ông quật vô khuôn quật hộp lừa khuôn khi ông đằng hàn mình đi sập quát xong cứ chỉ biết kiếm á bữa ăn miên hàn mà ni sập quát kiếm khớp do khuôn quát khớp sập quát được khuôn phàm kiếm kiếm sập bạn đó việc khất đang nước trong hưng để chịu xưa ta sập hay và lạc chiêm chiêm luôn anh tích nhé vẫn chiêm nhẹ đó tây tiến việc tiết nó lạc hai bờ vốn không có bàn màu thay này bài trường qua nó rất là chiêm thọc chiêm không bài trường vẫn ớt ấy anh trai yên có ớt ấy cung quam ớt ấy kêu ra đa ớt ấy nó phải riêng không ớt ấy luôn không ớt ấy vẫn nhẹ đùa riết lâu chiêm bình nữa trầm lạnh chấm lạnh mình đến chẳng bàn thà dương chỉ biết dương mình ó không chụp hôn sàn khỏi hôn sàn mưa một trăm thằng chỉ biết ai đóng thay á hôn sàn đang hướng chớn á đang hướng chớn mà từ sao không thôi chỉ biết ai đóng thay á hai toàn chấp ấy đào khi ông đua chẳng thế á à quả bay đi mua á đua sàn thục chẳng trong thọp mưa con à mang cái này nó sợi tật sai thục nó kia mình sợ nơi nó nghe có bay mũi ai nên có bay mũi tiệt hai mé nó được cúc bị tam giống nhá cúc mới xong là gì ta na vì cúc cúc tam nhá mà tôi thấy vía chẳng thấp pa mà to mũi này vía để vía lùm đó tư mà to nó bật từ từ chơi sẹp ta khoảng mạnh mới mà trăm hàng lấy một tô nó công ta tiếp một tô nó bị từ từ một ở hối ai bật anh nó mới khơi khi biết man buôn phèm nữa về cúp bị sai nó bị cúp nó mà thử à chết à một tô tu hà một tô nữa thế cho thấy về tam cúp phèm đó khoảng bảy buôn khoảng ban sạt đi ta bắt đầu sạt thế na miền miền nhà nào mà chui nhỉ mà nước hồ chiêm sập đập từ bên con thạm bộ phá việc bất thuyền bắt ơi châu mong dương đập mà nước hồ chiêm cả khác bắt ơi châu lên với thay dương non của thân ai kia dám bàn hà vừa tà lọc dương đang tới cho mình ai phịch ba này mình ai phịch ba này cả ta su rồi bao dương chú chót á hơi dạ cà rê mình ai click dạ cà rê slap đọc vào mũi nẹ giảm thích mình đến không chưa thật chương mà pay nẹ pay 30 nẹ rồi buộc chương mà rơi nẹ slap xong thật sốc nhông rồi lông ri chìa nẹ riệp chóng á slap bà đá thơ ba bì rong cua xuân vông vào nạ xuân vông vào nạ khơi bà tà cam căn bà đá muối thà down with the communist judiciary và ra chơi tờ lá ca công mình đi nâng mùi và đa mới thiết free xuân vùng bản ạ xong đó lên xuân vùng bản ạ giống bằng rương xuân vùng bản ạ cáo bì năm mà bọn bói cáo dập vào muối khai đọc muối vì chữ cá cứ và mang khai buôn phèm khai môn ca cục của bái nữa cái chắp xuân buông bản ạ muốn nâng thiện chắp tăng môn này xuân buông đã nâng cái chắp khói bậc cá đặc xế ngày phình phở nâng à cái chắp này phí khẹt bầy muôn bọc ra bầy nâng à bố kế con phong lúc thiện thì chắp xuân buông đã đã bây giờ xuân buông đã chlai ra cất xuân buông sẽ rắc cơ giữa mốt vẫn xuân buông đã mặt chlai thật à sáng bàn kê mà đặc ạ cái bài tiền chắc bạn xuân buông bản ạ phép trong tháp bê kì chạp còn không kê sầm lọt quạt tha nhạc đà sầm lắp cơ sầm mút hướng toa khuôn hôn sàn bà ôn bà bún hôn sàn
ប្អូនស្រីប្រពន្ធហ៊ុនសែន មាន ប្តី ឈ្មោះ កើយ សមុទ្រ ទៅ កើយ សមុទ្រ ហ្នឹង គាត់ មាន ចរិត គាត់ អី ប្រពន្ធ គាត់ មិន សប្បាយ ចិត្ត ពឹង ឲ្យ បង ស្រី គាត់ គឺ ប្រពន្ធ ហ៊ុន សែន បុណ្យរនី នេះ ធ្វើ ម៉េច លេង លោក សម្លាប់ កើយ សមុទ្រ ហើយ កើយ សមុទ្រ គេ បាញ់ ស្លាប់ មែន ប៉ន បាញ់ កើយ សមុទ្រ ស្លាប់ ទៅ គេ ចាប់ អង្គរៈ ខ្ញុំ សុនវង្ស បណា ចាប់ យក ដាក់ គុក នៅ ក្នុង គុក ប៉ន កើយ សមុទ្រ តាំង ពី ខែ វិច្ឆិកា មុន នឹងហើយមុននឹងទៀតនឹងហើយចាប់ផ្ដើមដល់ស្រុនបុងវណ្ណៈក្នុងគុកគេសំឡុតគុំគុំស្រុនបុងវណ្ណៈថាឲ្យឆ្លើយដាក់សំរងស៊ីទៅអាអ្នកដែលសំឡាប់កើយសមុទ្រហ្នឹងមែនទែនប្រពន្ធហ៊ុនសែនសោះណាស់ណាឲ្យឆ្លើយដាក់សំរងស៊ីគុកស្រុនបុងវណ្ណៈអត់ព្រមគាត់ថាឆ្លើយដាក់សំរងស៊ីអត់ព្រមឆ្លើយតែផែងឆ្លើយដាក់វាទៅ ទីទៀតណាវាងាប់ហើយគេនឹងសម្លាប់វាគ្រោះថ្នាក់ហើយព្រោះគេដឹងតាំងពីខែដែលគេសម្លុតសុងវណ្ណៈហ្នឹងខែដល់ខែ11ខែដល់ខែដល់មួយខែដល់ខែ3ចាប់ដល់ខែ3ប៉ុនសុងវណ្ណៈប្រាប់ខ្ញុំថាប្រហែលខែមុនហ៎ប្រហែលខែមុនហ៎គេប្រាប់ថាគេនឹងសម្លាប់សំរងស៊ីហើយណា ព្រោះគេនិយាយពីនេះព្រឹត្តិការណ៍នេះគេដឹងមុនទាំងអស់បានគេប្រាប់ស្រុនវណ្ណៈឲ្យឆ្លើយដាក់ខ្ញុំទៅណាខ្ញុំគង់តែស្លាប់តដែលទេអញ្ចឹងពេលសូមអរព្រះខ្ញុំបច្ចប់រឿងហ្នឹងឃើញថាគេរៀបចំទាំងអស់គឺរបបហ៊ុនសែនហ្នឹងគឺខូចខើចទីបំផុតហើយកំរុកយុតិធ្ធាគុំសង្ឃឹមយុតិធ្ធាប្រជាវិញអាជនរងគ្រោះជនរងគ្រោះនឹងខ្លាយទៅជាអ្នកមានទុះទៅវិញ ហ៊ុនសែនចង់ចាប់ខ្ញុំហ្នឹងអាងាយផ្ទុះក្របបៃណាគាត់ថាសំរងស៊ីនៅរស់ហ៎គាត់ដូចថាស្ដាយស្ដាយថាហៀបចំប៉ុណ្ណឹងហើយសំរងស៊ីអត់ស្លាប់គាត់ថាក្របបៃមានភ្នែកហ៎រឿងអីអាកំបែងក្របបៃជិះសំរងស៊ីត្រូវតែគេដល់ទីទៀតអត់ត្រូវសំរងស៊ីគាត់ថាសំរងក្របបៃហ្នឹងមានភ្នែកណាជិះសំរងស៊ីខ្ញុំសូមបញ្ចប់រឿងនេះ បានគាត់ចង់ចាប់សំរងស៊ីគាត់ឆ្លើយប្រជាវិញថាខ្ញុំនឹងនិយាយចំគប់ក្របបែកនឹងខ្លួនឯងហ្នឹងហើយតើឥឡូវចោលបាទខ្ញុំសួនសានចោតខ្ញុំចង់ចាប់ខ្ញុំឲ្យស្ថានទូតបារាំងស្ថានទូតបារាំងចេញមកមកថាឥឡូវមកដឹកកូនខ្ញុំដឹកភរិយាខ្ញុំឲ្យទៅលាក់ខ្លួននៅស្ថានទូតបារាំងព្រោះហ៊ុនសានមកចាប់យប់ហ្នឹងគប់ក្របបែកលឿខ្ញុំចង់សម្រាប់ខ្ញុំឲ្យសម្រាប់ខ្ញុំអត់បានមកចាប់ខ្ញុំទៀត លោកនេះចង់ថែមថែមអីថែមមិនគេគេមកលបួងខ្ញុំឲ្យឆ្លើយការបកម្មនឹងគឺខ្ញុំដែលរៀបចំបោកដើម្បីឲ្យលោកធានមានបជាប្រៃបោកខ្ញុំឆ្លើយដាក់លោកធានឲ្យគេចាប់ខ្ញុំភាសាទៀតបានគេរត់រឿងខ្ញុំគ្រប់ថែមបានអ្នកខ្លះឆ្លើយប្រាប់ជូនសានឥឡូវរៀបចំខ្លួនឯងទៅឲ្យគេមកគប់កបបៃលឺហ៊ុនសែនម្ដងរួចចំមើលសាខ្លួនហ៊ុនសានឯងចេញរួចទេដល់ឥឡូវរឿងចាស់រឿងនឹងផុតហើយវាចប់ទៅដល់រឿងថ្មីថ្មី 27 ឆ្នាំណាយើងសង្ឃឹមថាពេលណាមានយុត្តិធម៌រហូតមកដល់ឆ្នាំ 2020 គុត 23 ឆ្នាំអត់ឃើញមានពលិយុត្តិធម៌សោះស្រុកខ្មែរក៏អត់តែខ្ញុំរំពឹងតឡាការនៅស្រុកបារាំងខ្ញុំជាមានសញ្ជាតិបារាំងផងដែរគឺខ្ញុំប្តឹងទៅតឡាការបារាំង ពីបាត់ប៉ុនប៉ងសម្លាប់ខ្ញុំពីបាត់ប៉ុនប៉ងសម្លាប់ខ្ញុំហើយតឡាការបារាំងស៊ើបអង្កេតស៊ើបយូរនេះយូរហើយពីគេស៊ើបស្ងាត់ណាគេមានភ្នាក់ងារគេមានមជ្ឈបាយអីគេដល់ស៊ើបទៅគេរកមុខឃើញគេរកមុខអ្នកគប់ក្របបាយហ៊ីងវិនហៀងមិនអាចបកកាយបានហុយពិសិដ្ឋដែលជាក្នុងស្ថាប័នអង្គភាពអង្គរៈហ៊ុនសែន បានថ្ងៃ30ធ្នូឆ្នាំ2021តឡាការបារាំងបានបញ្ចេញអ្វីដែលគេសម្រេចលទ្ធផលនៃការស្រាវជ្រាវរបស់គេគេថាហ៊ីងប៊ុនហៀងហើយហុយពិសិដ្ឋដែលជាមេអង្គរៈហ៊ុនសែនគឺអ្នកនឹងរៀបចំការគប់ក្របបែកនឹង ហើយបានគេស៊ើបអង្កេតគេសួរថាហ៊ីងប៊ុនហៀងហើយហុយពិសិដ្ឋហ្នឹងតើធ្វើនឹងធ្វើដោយ
khuôn anh rư đòi miên kê bẩn chìa. Đó kê đăng rập điệp đài hôn sàn quạt riệp trong ông cập hiệp ông cả đẹp quạt năng cứ đà khá là na hiên phát đuôi phát ông cầm nhất phương chăng đòi khá ca bẩn chìa bị hôn sàn này. Chắc bọn ta là ca bà răng có hai hôn sàn. Có hai hôn sàn thì chắc là cái át toàn miên trao đi. Bọn kê thật tùm nồng chắc bác chìa hôn sàn kê nạ bẩn chìa. Chẳng thử hai anh ạ chôn đáy đó hơi bị sất. Hay nâng hình một hiếng kê đăng à. Anh bạch dê kê thế đi. Bọn kê chong thật tùa ca bẩn chìa bì hôn sàn. Ta hôn sàn chỉ nạ bẩn chìa rồi mỗi bởi hôn sàn bạc để sát. Ôi phát tăng thà rương nó còn ở miền bẹp quan này. Bọn hôn sàn ọt màu. Hay ở nhà thua bà răng có mình ai chặt hôn sàn cả hôn sàn từ sọc bà răng bị bố hôn sàn miên áp hay ai cái sức tầm lọp chấm bạp ổn ra chiến tầm lọp phong chấm bạp phong cứ nét đầy thua chìa bởi mộc rót bởi mộc rót nó cứ bởi thiên này từ bởi đấy mỗi bà mạc sát mình ai chặt bà này nét đầy thua chìa đi dụ rộn một trái hay là bởi mộc rót tháp bị bán có mình ai chặt bà này phụ nét mà nút đầy căn đầm nay na môi không chấm nông đầm nay bí nó cứ miên áp hay ai cái sức áp hay ai cái sức ca tút áp hay ai cái sức tổ lá ca mình ai chặt bà này chẳng kỳ tục bùi ảnh lưới tàu tàu rạp nà hôn sàn thuê chiên để dụ rọt mần trầy tại lấy hôn sàn tư tế tê ta bị khai xây hà cho năm tàu hôn sàn bàn phê tê đầm nàng để dụ rọt mần trầy ở con quạt quạt chụp thuê để dụ rọt mần trầy chẳng quạt bạc bóng áp hay ai cái sức đây chặt bà này bởi hôn sàn tránh quạt chặt bà bởi hôn sàn quạt được sàn thà quạt lên liên lên bị đầm này nhờ rộng rấy quát được thư bởi thiên rất dịp hiệp bởi thiên rất dịp hiệp bên na nơi sọc má bên na bà mạc sẵn mình cung nơi lưu tực đây bởi đề cầm bởi chiếc bởi thiên rất dịp hiệp lăng chiếc bởi mốc rót đây đi nhắn cái chạp ạc bà này bởi này hồn sẵn quát vô khó bởi mốc rót đây đi bế quát nơi sọc má hơi bế bà mạc sắt riêng tranh tật kẻ bởi tê rồi từ sọc chân tại nhược nhọc nó cứ bật thiên bật sự biết với chứa bộ mục rõt xây tì chẳng bộ cầm bản ai chạp hôn sáng bàn nơi sổ khám ai cầm bản ai chạp bán bởi miền con cầm lãng cầm mong đồ môi mà chạp hôn sáng cầm chạp ọt bán hai bộ hôn sáng tranh tư kẻ bật tế ảnh à, hôn sáng ọt miền thưa chứa bật thiên thưa chứa mục rõt xây tì tranh tư sổ kẻ ọt ấy. Hôn sáng giang trởn bộ mục rõt xây tì nơi lứa tức đây bởi tế Campuchia. Từ hôn sàn tranh thật sục thẻ ớt miến ở Phra Mạc Sát có tranh hôn sàn có tranh thử nhà nà mùi bởi thiên rọt sập hiê rồi mùi ảnh ụ bởi thiên rọt sập hiê chùm nua chẳng hôn sàn quạt vô khó quạt chọp ai quạt ớt miến áp hay ai cái sất ai áp hay ai cái sất chìa đi dỗ rộng rây ớt miến chọp hay hay áp hay ai cái sất chìa bởi mục rọt sầy tí ban tầng nơi sục mai anh cũng mong đồ mình ai trôi để chạp quạt bán này vì khó chạp ăn ra chết bần thái bần thái quạt tranh bao khéo thì quạt miên là phải ai cái sức nam mới chẳng bàn thà dương khơi bồn lư dứt để thoa khơi bồn lư dứt để thoa chạp đàm rẻ hay tranh mau bị sọc barang sọc barang cứ ban bắt đầu dứt để thoa ao nhóm chuyện hôn sàn bay đòn chuyện robot hôn sàn bay đòn bắt đăng nơi sọc máy bắt đăng mặt đại chuyện hay mặt đại chuyện hôn sàn này tờ la ca không có đáp đại cái phần tờ tranh mau tờ la ca ai cái riết tờ la ca đôi tờ la ca bà rắng thì mỗi robot hôn sàn ao hao nằm hồng bắt đăng kiếm bắt đăng chọc bắt đăng la người đồ bông kiếm tranh hôn sàn hao nằm hồng phần tờ đó trông khỏi bằng phật tờ la ca cầm pool ao kiếm chuyện hào nằm hông chia sẽ thả bỏ ngắt hào nằm hông phát đăng sầm đạch xìa nụ phát đăng chứ nế sầm đạch xìa nụ tranh khách đây hào nằm hông nơi tà la ca bà rí bần đò hợp bần sầm đạch xìa nụ lúc mình sơ khó lắm hông người nụ bần hạ khiếm khiếm nơi sọc bà răng tẹp sạp khiếm to tăng chứ nế hào nằm hông ảnh cứ chứ nế bọc hôn xa nụ hông bố hào nằm hông khiến phát đăng đò sầm đạch xìa nụ mà phát đăng khiếm tranh khiếm mà đò tranh tí pi à hướng này à hướng để hôn san bật cọc à hướng cục gọt bay
quạt chỉ nẹt bẩn chia hơi quạt nước mà đã quạt rồi cuốn ở đây nơi đách chấm nè phải khai đập môi ấy nưng nưng miên cá cắt tuốt hình bình hiếng nưng hơi bị sệt bố cái đăng chấm bá ăn miên ấy bật cay cá đấy cái hai màu ăn phở máu chấm cắt tuốt cả bằng mục phần cắt tuốt cả bằng mục cái do chỉ cá bán đây cắt tuốt cả bằng mục hơi bị sệt hay hình bình hiếng cắt tuốt pi nè nưng hơi cắt tuốt hun sai bởi ta là cái hái ớt phở máu khi vào đây ớt miên áp hay ai cái sức cũng xâm an thay miên áp hay ai cái sức đối muốn ớt miên này chẳng ta là cái nên có hái trong khởi hai bữa ớt máu thế cắt tu hồn sàn cắt tu hồn sàn chỉ chôn ổ cất khi ông đang chọc cục và màn thế bà nạn nè bôn bong xâm lạp kế đối xâm lạp chẳng bia bầm non ta xoay lưu bầm non trong xâm lạp ban sầm lấp mình ban anh đang mình sầm khăn ấy bên à bẩm non sầm lấp cái riệp chậm kết cù thành ca sầm lấp cái premeditated anh đang cứ thuần mình đấy chẳng khi ông chưa tha khôn sai nương tự tu bạp rồi bạc quạt rồi bỏ quân quạt chấp đạo tự tu bạp hay khôn quạt nương tự tu bạp dương tha dương chỉ đạo căn Phật sát na chơi cho thả nẹt thứ ba cái sục mai vì chết từ ruồi khuôn đào na rồi hột đào pe na để biến được từ tua ba trong thả khốn sai nâng phổ bốn quát chập đàm từ tua ba hay à lên này nâng ai sông bằng ôn chân đồng chiết nơi bờ tây Campuchia đại sập khiêm tam bản đài sầm khum nữa sông bằng ôn còn ở sầm khum bằng ôn chỉ chun rong cua nơi sục mai chun rong cua chả na bà mình rong cua không bạc ca na mui có rong cua không bạc ca na mui chết đấy. Rương đầy thì rương cái thưa ba cái plan đầy dương hơi cái dương to và cái chắp dương đặc cục dương hiên to đây cái banh sầm lấp dương admin rương ấy sót cái một plan thọp sầm bát dương mà thưa ba dương hiên dây ca bít dương sầm đanh ca sầm lanh chết ca tiêm tiêu cho thịt hoa cái chắp dương đặc cục cái thưa ba dương ai lấy nên là ông bữa ác rõ việc chất đo chi bằng chọc rồi bỏ vì hỏi hôn sai mê khlong ông bữa ác rõ tiền bổn mán nơi bởi tế Campuchia quát chất đo ที่บรรจับระบบกฎหมายส่งบางองค์จนมเจ็ดกรมอาสังคมอำเภอละอหนึ่งเนี่ยอำเภออักระยุติทว่าหนึ่งเนี่ยอ่ะยุติทว่ากำลังไปเชื่อทำไมหนึ่งเนี่ยผู้ระบบพนักงานสับไทยจะโยไปเชื่อทำไมได้สไลด์เคลียร์ยุติทว่าจะโยกัมพูชีอามาตะจะโยลาธิปริเจตปไตยអរលោកពធានតាមឲ្យបកស្រាយនឹងជាជួរនៅពីហេតុការណ៍ជាក់ស្ដែងនៅក្នុងព្រឹត្តិការណ៍ការគុកគ្រាប់បែបនៅឆ្នាំ1947មករសភាលោកតាជ័យបានជាច្បាស់អំពីមូលហេតុតើតូចនៃការរៀបចំនៃការគុកគ្រាប់បែបពីរបបមុខសាស្ត្រចក្រាយពីនេះយើងទៅទឹករោគចាក់យុទ្ធធម៌ពីប្រតិបត្តិការជួយដល់ជនរងគ្រោះនិងអ្នកដែលបានស្លាប់បងជីវិតហើយយើងនៅតែបន្តធ្វើបន្តនេះឧទ្ទិសដល់អ្នកស្លាប់និងរំលឹកគូជាបន្តតទៅរាល់ឆ្នាំដែលយើងរៀបចំបានធ្វើបន្តប្រសើរអង្គជាកិច្ចបន្តមានកម្មវិធីបន្តទៀតលោកអស់សូមមីក្រូអរគុណលោកប្រធាននៅព័ត៌មានយើងទៅបងប្អូនមកពីប្រជាជនមកពីតាហើយយើងទៅពិសោធន៍តាមការតបមូលលំអងជាមេរៀនហើយវីដេអូបាញ់វិញនេះបើយើងបានថតទុកក្រៅពីឡាយលើ Facebook ទៅឡាយលើ Facebook វាបាក់ Pixel ទៅអោហើយវីដេអូនោះឡងមិនទេបើយើងអាចបានថតវិញយកវីដេអូពី Facebook មកប្រើផងព្រោះមាននេះ
ខ្ញុំអត់ត្រូវបងឲ្យហ៊ុនសែន 1 euro មកកាក់ម៉ាស៊ីនអត់ទាំងអស់មានន័យថាខ្ញុំឈ្នះហើយគឺហ៊ុនសែន
bắt cái cuốn cái hàng bắt tà lóc tà lấn bắt nhát xong để gì đơn số phát trong thôi tam chắc bên bờ riêng chắc mặt mình tích qua vì như thế vì thi tà la ca là mình tích mưa là biết pích là tà la ca thì phá thì tha thì tốt mình đang bên sàn cháu thì mà đang là đi một tí thì tốt việc mà đang là bên sàn cháu thì sao mà gì mới lạc sẽ về đây nào sau này sẽ ăn liên tục bây giờ bây tế để quạt để gì nữa từ quạt sầm đai mà cách rồi bảo quạt đòi cho lớn hai pháo xong rồi đúng không sách chặt thua bảo con sơ lật thua sách chặt thua rất là thua nâng chỉ biết lâu đây là nặng bạc chết mà biết lâu đó cứ thở đọc được nông bè đầu dương chỉ định dương thời thay bạc cầm sơ lật thua sách chặt thua rất là thua ở bàn chọn lọc đam bây ca tiêm phòng và giáo chỉ định mà bộ cái bọc tụt á, nhưng ta nào chơi nhẹ về,
ខ្ញុំបាទសូមស្វាគមន៍នៅគណៈកម្មការនៃទីក្រុងលូវ៉ែលបាទមានចំពីទីកន្លែងឆ្នាំថ្មីជាមួយនឹងសហគមន៍ខ្មែរហើយរួមតាការជាមួយនឹងអង្គការអន្តរជាតិនៃទេវរដ្ឋខ្មែរដែលនៅថ្ងៃនេះគឺខែ4ថ្ងៃទី20នៅទីក្រុងលូវ៉ែលដែលតាំងចុះពីទីកន្លែងឆ្នាំថ្មីជាមួយនឹងសហគមន៍ខ្មែរ។ហើយរួមតាការជាមួយនឹងអង្គការអន្តរជាតិនៃទេវរដ្ឋខ្មែរដែលនៅថ្ងៃនេះគឺខែ4ថ្ងៃទី20នៅទីក្រុងលូវ៉ែលដែលតាំ